Kardom, neli kachinghon Khei Longri, lapente jutang jubat, pindeng sumpot, kachinghon kedo-an a-Karbi aphan, neli ahin pen ning kangsam akardom pajirlo, kardom, lapen kurvangthu. Neli ke nanglitum pen chingki ingtung dosi ako live vanglelo. Hala neliphan aning kangsamse atum ke nangpalangdundedet nang, la nanglitum pen kaike mesen mesen, jumesen jumesen a-comment nangkepidun, like nangkepidun, nang-share pi, kedo-an ajirpi jirpo aphan ke ning kangsam akardom, kaike neli nangpajirverji. Lapen la neliphan nangkelang selet atum aphan ke ning kangsam akardom pajirjilo. La nanglitum aphansi pajirpo. Lalo. Birta ke mesen sanlangpo anuttin sitame. Kadokave sitame. Hem keduk kebur-ong kebur-onglo. Mai meeting ta ave laso dak ke. Mai meeting sitame dun ingtungduklo non an ke. Non abang ke aning kangsamlo. An ketunji aphan neli sikdang bomlo. Kechotun kechodang aphan. Sitame nanglitum pen chingki ingtungduk amatsi neli live vangdetlo. Bang bang ate ekdom kejui damdam. Vangthelangso tangho. Dongka chingthu tangho. Konat lone do ho neli kepudun ta thekthe amen ta. Dopik an sita neli ke non juidun longle pinlo jo, lahai longdun longle pinlo. Son me-o-edet ason net me-o-edet. Net me-o-edet ason. Kopai kave Ingleng. Hi. Hello. Nangli anta. Kai la mai meeting dunver, amatsi ekdom mai meeting dun longle mat dunopik. Apu jo, ma nanglitum pen ta chingki ingtungduk titi di, mesen alam ke kaike ta ilitum chethanpon nangji. Jo neli ke lun kelun nening hang-opo lun akitap chenam tanlo. Lake lunsepo Chandrakant alunjir saidelo ladak ke. Jo. Lake laso asong atumsi lun longchotji. SDC asong atumsi lun longchotji puke dak ketokte. Laso lun, laso lo Diphu Taralangso pensi neli nangkenam. Ladak abang ke, ketok ke lun ansi tokchot, ladak pirthe alam ketokte. Lasi laso lun lahai alun kelun neli ning hangpik. Serdihun Terangpi nangchingtungjinlo phi. Nangtum anta chingtungjinlo he, nangkop the-olo ne, bi-olo ne, nangchinine pinlo. Nanglang tungpik anlo. Current ta thik therem jo, damjui ta hailo. Lahai hai alunsi kelun nang. Ne non ove kimi ta lun lun thekthe pipone. Sonlo. Lun ke parjunang ma parjunang ne pini ke. Nanglitum la live kevang nanglangdunbom atum neliphan comment along pachini noi. Jongsi lun nangnelo pulote lunlelo. Jongsi luntha pulote neli lunpo. Akehai lunsepo Chandrakanta Terang alun si parjuponpo. Nanglitum ahin pen comment along pachini noi. Neli si junodak apot lun nangne pukok tahai bo. Serdihun Terangpi, nangpi akam si klemlo. Nehem ke barakpik jo. Sining pilo chiklo longso sining chechar-et an. Ta hem ke barak ta ining oi-e. Hem isi angbong, pinanso angbong, kaike do mesen ote choklo. Pinanso angbong jongsi lam do-olo pulote labang ke ahoklo, donodak. Ta keduk ta keduk pavai-ik, pinanso kechinghon thekpik pulote labang ke do mesen kalima don atum. Ta pinanso angbong kaike mata do mesen nangji lalo. Keduk kepavai-ik ta ining oi-e, keduk si keduklo pusi matha ronglo, kalima? Neli ke, neli hem asor along penang an cherapdun. Pima neli hem asor kamatha, bangso asai along penang an cherapdun. Howraghat Zonal Committee alongsi non ako ke maiphu chobomlang he. Chobomlang si la Howraghat Zonal Committee along kopi asai ma kedeng, neli hem asor along cherapdun. Hacha kekan, hacha kekan ahut pusitame neli hem asor along neli cherapdun, neli hem asor atum kamatha along. Kekan ta neli methang masi kekandunlo, kelun ta neli la pilo kelun si puthu. Lapen peri, pilu arpum nerkep neli hem pensi kechepon, si, pilo sero neli hem pensi kechepon, hak neli hem pensi kechepon, angton pen. Neli cherapdunpik lahai asai along sitame. Ta pi apotlo ne neli la-an keklem, khei aphan, jutang aphan, lapu-an keklem ta monit atum neliphan ning nang-ingsamse. Neli labang chethandakji. Neli lapu-an chepadukdundet aphi an sitame neliphan, majok ta neliphan laso abangpi ta klemlo pu ne pupe. Neli methang masi chipu nangkoklo, athe neliphan majok ta laso abangpi chepaduklo, laso abangpi klemlo pu majok ta nangbor, pini ne nangmathathe. Aningkan isi, ningkan hini neli hem ta kanlo. Hacha ta. Laso hacha kekan ta neli hem ta neli methang si chekrodetlo, neli zonal atum aphan ichet ta patangte. A-ok, a-an, ahor, pi mat ta neli methang si dak chepador-etlo. Lapen aningkan isi abang ke neli hem nangkan ke, bahera si kekan dam. Sitame laso ahut sitame neli si kepajut ahut ke an pachodunlo. A-ok a-an lo neli pachodun. Neli bor-ipik. Neli jutang jubat pachanji aphan bor-ipik. Sitame neliphan ne chedondun abang ave. Akhei si neliphan nangmatha rong. Lapuson jo. Neli labangso Howraghat jutang asong along neli ta ningkan kep ne ningkan kre-isi ne dolo neli keklemdun. Bonsitame Howraghat Zonal Committee atum pen neli thang alam ave. Klemdun mesen, damdun mesen. Lapen nelitum sopinso so-arlo nelitum klemrappet ta nongno nongthang ave. Bonsitame non akimi nangkeklemdun pen ke prai ke akimi kalidet ason nangthek si theklonglo. Ta nelitum klemrappet damrappet ahut ke thang akehingno ave. Neli chethanpon ingtung. Seta neli lahai asai keklemdun kacherapdun ke neliphan monit atum akechokche akhei si neliphan nangthek rong asonlo. Amatsi non abang ke ning dukpik asonlo neli. Ajahak atum ke jutang pachan nang, jubat pachan nang pule nangklemdun kali, aning kelangno abangpi atum si lason along kam nangklemdundun. Nongno nangkejodun aphan, nongthang nangkejodun aphan si lason along kam nangklemdundun. Lasi lason abangpi atum aphan ke dim kemepek nangne pusi neli ahin pen mathapon. Neli live kevang along nangchingkidunde pin bo. Kronjang kopi apot lilo ni. Thang apot ta kali, jat apot ta kali, muthe neli chethanpon tungtung ne methang alam, bang aphan le pudam ta kali, ajat ta kali. Neli ke nanglitum pen chingki ingtung do. Lasi neli live vang rere. Ajahak atum mathaji neliphan. A-ot langno abangpi bon la jo. Kaike ma social media along cheklang dong pu nangputai. Seta laso aphan kali. Nanglitum pen chingki ingtung do, chethan ingtung do. Lapen mei ta kave arni dingpiklo. Election det pen ke mei dodepin lang, chetong longlepin lang. Lasi Kachingtung ta kachingtunglo, jirpi jirpo atum aphan sitame klem rapet dam rapet abangpi bangpo atum aphansi kachingtunglo. Konjang Milik. Miphunlang Boni. Miphunlang. Nanglitum kente. Neli live kevang, lake komane abangphu aphan ning keso pen kevang kali. Athe nanglitum chingki-ingtung do. Athe the thini neli lam, neli amo ta chethan ingtung do. Neli jutang jubat aphan kroipiklo, Karbi akhei aphan neli kepaklari aphan neli ingtungpik sitame laso along neliphan ajahak abangphu atum neliphan nangchedon unde, aning nang ingsamse. Laso aputhak pensi neli chethan pon ingtung do. Nelitum ta mephun nangji chorolo, mephun nangji. Pen kaike arnam hirjume pado nang nanglitum along. Sir Chiphong Terang Delhi election result si chonghong ikdinglo. Neli ta lo. Son thakthak lo, election result si chonghong ikdinglo, nanglitum son thakthak. Neli lun ponpo de, la isi alun ho, akehai alun sepo Chandrakanta Terang ketok alun, lapen kelun alun. Laso alun lun ponpo. Laso alun arju pen nanglitum comment along nangpachinidun tha, kopi aphansi kipu dam ma, kopi aphansi pini dam ma. Thur thur non karjong thurang di, pini thur non harchi ni marli. Dampi ju kachingdi halo tisu dingsi patir pinangji klolin kedam ajirpi. Rijak chiri chiri chesong kangting ari vangnon the-ang apirbi. Rijak chiri chiri chesong kangting ari vangnon the-ang apirbi. Kachesong alun ingsiro di, lahai ke he. Kachesong alun, khei alun jir saide, acho alun saide lo lahai alun ke. Ilitum labangso alun karju pen sitame ilitum kachesong abang ke ning rongji. Matha ikri ni arnam do, matha ikri, Dilip Rongpi. Choropiklo nangliphan. Vangnon, vangnon, o ni marli. Vangnon pirbi ahong thu angdi, angdi. Mongve alo banchot kali. Nang ta chingthura sampri. Mongve alo banchot kali. Nang ta chingthura sampri. Thur thur non karjong thurang di. Pini thur non harchi ni marli. Dampi ju kachingdi halo tisu dingsi patir pinangji klolin kedam ajirpi. Rijak chiri chiri chesong kangting ari vangnon the-ang apirbi. Jadi hurtha o ni marli, rupa Jadi hurtha oni marli, non jong apirbi bang chepateri, runme pichot ke kali, nang ta chingthur asampri. Runme pichot ke kali, nang ta chingthur asampri. Nangli nangjiti ni mesen lang bo. O mesen lang, neli ke nanglitum pen chingki ingtungduk si neli ke live kevang lelo. Neli lun kelun lok non arjudun non. Kelun jir saidede kelun pon ta. Lapen lunsepo Chandrakanta Terang alun si neli kelun pon. Alangli alun ardi dopikpik. Khei alunjir binong saidelo, lahai ke, khei aphan ke panong saidelo. Thur thur non karjong thurang di, pini thur non harchi ni marli. Dampi ju kachingdi, halo tiso dingsi, patir pinangji, klolin kedam ajirpi. Rijak chiri chiri chesong kangting ari, vangnon the-ang apirbi. Rijak chiri chiri, rijak chiri chiri chesong kangting ari, vangnon the-ang apirbi. Jumepikpik jo lahai lun jo. Neli ke akitap si chenam tanglo pulo ke jo. Jumepikpik an. Lahai lun un pulote hem sang dojo ingtungte, kaike mata khei apharman si chesong kangtung. Do-olang lahai lun. Lake neli reel ta chobonai-lo, laso lun ke neli ning do-ode. Maching ase bensi, maju akangtingpi. Kehang ase helo-i. Mat mate Karbipi, mat mate Karbipi, lotiri jo parni, chonghong sampri akimi. Chonghong sampri akimi. Maching ase bensi, maju akangtingpi. Arjumepikpik di lahai lun he. Sar Chiphong Terang dili alun jumepik lapen alun alamthe arjuding pen ningdukjin chorolo nanglun kelun kepalju apot. Neli ta nanglitum nangkarjudun apot chorolo. Hem do bikbik ong pusi lahai lun lam pen chingkipon nang pulo. Jaho jaho nang ingden keso barpi, kitinver kaike ipi avi a. Nang jongsi so barpi avite chipuri nang arni kimi. Nang jongsi so barpi avite chipuri nang arni kimi. Maching ase bensi, maju akangtingpi. Kehang ase helo-i. Mat mate Karbipi, mat mate Karbipi, lotiri jo parni, chonghong sampri akimi. Chonghong sampri akimi. Ekai ben la Milora TV, ruve ephan kali. Aphrang vangnon, ove mi-an, kangting saisi pathe-ang nang. Aphrang vangnon, ove mi-an, kangting saisi pathe-ang nang. Maching ase bensi, maju akangtingpi. Kehang ase helo-i. Mat mate Karbipi, mat mate Karbipi, lotiri jo parni, chonghong sampri akimi. Chonghong sampri akimi. Chonghong sampri akimi. Kronjang Milik, monit aning kechinipet un-e loni, kaheno kamatha atum pak aphan ke kai ponpedet te choklo, nangli kamatha methang sen tangdet ke. Kalanglo, ahoklo, chorolo. Lasi nanglitum pen chingkilo pulote neli ta alam ason, jumesen jumesen alam, acho choset alam neli ta longponji pusi neli live ta kevang vanglo, lapen kacharlipon kangtung, neli kacharli abang neli ning hangpik, lapen neli ke kethekpik pu kali, neli kethekthe masap ta sitame kacharli pu abang neli ning hangpik lalo. Neli lulun parjuponbomlo kecho. Lahai hai alun pen mathadamlo pulote ahok alun sar saidelo. Lahai alun abang thekthe ho. Karbi, Karbi, lita kheipi, komat ma nangchechini. Lita dolang chesong avi thurnon ove kimi. Kalima kalang laso alun. Chidam thai nanglitum. Chumi pikpik an. Matsi je abang Karbi kethitang ave jutang lun pen elam. Thekthe laso alun abang ke. Monit atum kamatha anuttin sitame sondi ajahak atum abang ke an kecho lahai lok kachepaklang kangtum atum sitame do, mepikpiklo lahai ke. Lapen ke neli abang ke lun kelun ponlok si neli abang ke chepaklang kangtum. Labang ke ining dunojin ho, neli lunpo de. Ne tipit along papu si dojinang nampi amir ason. Ekai ben charnam jadi an nampi avo do-an. Kemoji sengchingsam alam. Kemoji sengchingsam alam. Ne tipit along papu si dojinang nampi amir ason. Ekai ben charnam jadi an nampi avo do-an. Kemoji sengchingsam alam. Mo thoi vo jaru sumpri arni an rai chepangtang dunang. Lale chethanang sengchingsam alam mantu ne klirning ve an. Mantu ne klirning ve an. Ne tipit along papu si dojinang nampi amir ason. Taho an, an kijume jo lahai lun. Lasi mai meeting ave sitame lun pen ilitum chethan ponlonang, khei kesung, longri kesung apharman. Wilson Rongpi Lindok. Nangli se jumesen loni. Jume melo ti, muthe neli abang ke lun kelun lahai. Ese le junudak sitame lun kelun neli ning hangpik. Lapuson amatsi neli lunver. Mo arjang kangbop arni an nangli ne tangdun thekvan. Te ne pejir noi nang ne tipit angkang. Mira lek esang. Sonthot ne sengve kangsam. Sonthot ne sengve kangsam. Ne tipit along papu si dojinang nampi amir ason. Ekai ben charnam jadi an nampi avo do-an. Kemoji sengchingsam alam kemoji, sengchingsam alam kemoji, sengchingsam alam. Laso alun anuttin sitame, akitap si dokok apot anuttin sitame kethek abang dopik. Neli kelun along jongsi konane kechok amde, ate-ot kechok chelang, lapen ke athe chok chelang pulote neli nanglitum ahin pen neliphan, la neliphan nangkelangdunbom, live kevang along nangkelangdunbom abangphu bangphi atum le neliphan ipekengponnon. Neli, nanglitum nangpakengponlo pulote neli ning ingsampikpo. Lalo. Labang laso alun te neli mekkri vang rere dong ta nong viki vang vangvelo neli. La, neli lunpo de. Apor dambom, kai dambom, dambom kai arjon. Kai loti dingthi chetong ne meheno ason. Apor dambom, kai dambom, dambom kai arjon. Kai loti dingthi chetong ne meheno ason. Hokpet monit an jirpo chekam, sengve chilir dam methang chekam, madu ave non nephan raikom abang, madu ave non nephan raikom abang. Talo langthepi kevang lang angpip nangman. Talo langthepi kevang lang angpip nangman. Apor dambom, kai dambom, dambom kai arjon. Kai loti dingthi chetong ne meheno ason. Jumi pikpik mati diyo, lahai alun ke epi po alam kacharjuje, emethang chematha alun pen choklem thapthap, ha api apo alam ateng pensi, puthot abang ke api apo kethan alam atengsi vangthujuilo. Lasi aphi abang ke rongman ameng kechiku, amethang kechi mane aning arlo kechiku bir, pu lasonlo jo. Lasi non uvi kimi atum sitame lahai hai alamthe pen nanglitum munthi mundok pon pame kan nangji, epi epo aphan kaike manpeng chipi pon ver nangji, lalo. Epi epo alam charju nang, epi epo ke ilitum aphan phalangno dak nang, pasungkrung nang pu alam ke ilitum aphan nangthanthe. Kaita mesen mesen alam, nisomar thekser te, nisomar reset te, nisomar thangta phuphidet te pusi kaita api apo atum kamathadun do. Bisi totkoi ke apai atum si asomar aphan bisi chematha nangji. Apai atum, apo atum ke abang ke andam, mane pilo tangka poisa kiri abang. Lapu anset hem aphan nanglang un-e. Seta min ke hem along ke esomar pen ke ili. Tangka do, kitap nangji, buhi nangji, choi nangji, pe nangji, lason choji, lason nangji putame ili api atum si bisi ke apor chipi nangji kalima. Teronpi atum ke do jumesen lo Philippi, Philippi, Jason Rongpi. Choro lo ong nangliphan sitame. Willy Ningtipi kanghon amir ahok nini akai alamo lo. Jujelang de, laso alun nangpa. Pachune aklimso ako, riro ne thanpe lamo. Mothe bom lengbom arni hepo, nangta phoji kai kimo. Pachune aklimso ako, riro ne thanpe lamo. Mothe bom lengbom arni hepo, nangta phoji kai kimo. Patoi te riro alamo. Patoi te riro alam ne, non pu ne kai dam nang Longkrang ajo. Non pu ne kai dam nang Longkrang ajo. Talo langthepi kevang lang angpip nangman. Talo langthepi kevang lang angpip nangman. Kalima kalang. pachune aklimso angko, riro ne than pelamo. Abihek ahut apai apo atum kethan alam kapatoite pen amethang choklemlun pen ajoksi non kesung pulo apai atum aphan aning chematha damlo. Laso alun neli lunpon langponlo pulote nemekkri vang reret. Nepei do-an chingtung reret, nepu do-an chingtung reret. Lapuson jo. Ove mir anglok kangjang an, jadiri ne son kertang, sankur nahok le tang ta, chojak angse non nephan. Ove mir anglok kangjang an, jadiri ne son kertang. Non ove mi atum aphan ke akethan ponlo. Lasi ili sitame than pon nangkokpo. Nelitum kamatha kechokche ason ke nanglitum ke matha ponri. Matha pon mesen tu. Nanglipei, nanglipo atum kopima nangkethan mesen alam an ke nanglitum charju pon tu. Labangso alun along sitame lasonsi athe dokok. Labangso alun athe along pensi neli kamatha dam. Ove mir anglok kangjang, jadiri ne son kertang, sankur nahok le tang dam ta, chojak angse non nephan. Kirsan seri ro alam o. Kirsan seri ro alam ne. Non pu ne kaidam nangklo lin ajo. Non pu ne kaidam nangklo lin ajo. Talo lang thepi kevang lang angpip nangman. Talo lang thepi kevang lang angpip nangman. Apor dambom. Kai dambom, dambom kai arjon. Kai loti dingthi chetong ne meheno ason. Kai loti dingthi chetong ne meheno ason. Kai loti dingthi chetong ne meheno ason. Lasi nanglitum sitame, ove kimi atum sitame matha pon pame kanon. Nanglitum nangpi nangpo alam charju pen le jat asai sitame klem me. Nanglipi nanglipo nangthan untik ahut ke nanglipi nanglipo alam charju unji. Mo isi apor vangji. La-an pen kethan dun nangnelo. Amethang ta klem unlo. Amethang akeng charjap unlo. Pu anlo pulote ilitum, ipi api apo atum sitame lapu-an pen nangthan dundelo, nangmethang kamatha ateng pensi nanglitum klem longpo mesenlo pulote. Sitame henodak asai along abangke nangpi nangpo atum pilo nangkhamkhe dunji. Nangkhamkhe dunji. Lake akenangsot. Ake henodak asai keklem long ke. Lalo. Lasi untai ta ove kimi aphan, kaita ove kimi aphan nepu ponverpo abangke nanglitum ne matha ponri. Ilitum mesen alam ilitum chethan pon nangji kaike amat. Mesen mesen akam keklem along ilitum langdun nangji. Komane abangphu ke sai ketiki si Facebook along, media along ke-upload pulote labangso abangphu atum aphanta ilitum ardi pidun nangji. Ilitum langdun pen mathadun nangji. Lapen ke hala dhorok kopilo komatne oso thekpiklo, ripiklo, doctor, engineer nangman pulote ilitum halatum aphan sitame ilitum langdun nangji, kosonsi latum keklem, kosonsi latum kedam, lapuson ilitum kaike amat mathadun pen kaike amat latum aphan ardi pidun nangji. Lalo. Kronjang Milik, jumesen anlo ni lahai alun ke nonsi karju longchenglang, ahok alamlo, ove kimi atum aphan lapule pare ponbomnon. Arjulongpo nanglitum ta Taralangso along namdunnon, lahai alun jume pikpik an. Ador le kesoret puta kali, Taralangso along kejorlo lahai alun ke neli ning hangpik. Lapen neli ke kacharhe ta ingtungpik si neli ke alo ta chevan tanlo. Amat phere lapu jo, alo ot tanlo. Hadak nelitum pen ahem, nelitum ahem pen ha bahere an neli damlo, laso alo lang damlo. Nelitum abiri arlo ta kali, langroi akung si neli damlo. Amat alo chevar kangphir ma neli nangkadaret. Pherepik an. Seta neli kacharhe ta neli ning hangpik, neli lahai asai tame neli klemdunji. charhedunji, athe itum ajutang virdetji, ilitum ove kimi atum le otdunde pulote. Lasi neli non ove kimi atum ba neli pen aboyok isivet atum, arta isivet atum sitame labangso abangpi atum aphan sitame neli than pari pon ingtung. Neli arnivang sitame laso abangke neli awareness pipon verji. Ilitum komane abangphu along, komane arisomar along, komane asarmar along, ilitum lapuson kekatdun, lapuson kechingkidun tha abangke ilitum pavirsi, ilitum jutang jubat, pindeng sumpot, edhorom, eniti ilitum chepachan pon nangpo, labangsi ilitum akenangji, kaike mata. Ilitum lale cho-ot pon thiplo pulote ilitum thangta sungse. Nangli lun, nangli lam ove kimi atum aphan kethan kepare thek apot kurvangthu ni nangliphan. Bronson Teron chorupiklo Bong Chinghon, nangliphan chorupik, chorupik, chorupik anlo. Lapen Kronjang Milik aphan sitame chorolo, lapen ke ladak nangkelangdun atum aphan anke neli chorolo, kaike ta neli nanglitum aphan arnam hirjume nangpiverji. Lalo, lapen ining cheparong nangji. Ining arlo ke ke-oi do tahai pu mimi. Sitame labangso aning ke-oi ke ilitum ining arlo aburukso along chethapjoi pen le, ilitum pirthe along kedodun ke kaike amat ilitum ining cheparong klang pen le dodun na. Lalo. Lapen lason otlangno abangpi atum sitame, nanglitum sitame labangso abangke matha rinon, nanglitum lahai abangke matha ponpisi, matha damdesi, komane ahem mesensen abang kabochi kachongtung ahem kipridun dakji pu nanglitum matha thera, nangmethang ajutang, nangmethang ajubat, nangmethang alun, nangmethang alam, nangmethang apindeng, nanglitum kapachanji aphansi nanglitum bor-i nangpo. Lalo. So beautiful, so beautiful video, Rukibul Ali. Thank you so much, Rukibul Ali. Bang akhei sitame jo, iliphan mesen mesen a-comment nangpidunlo pulote, ili sitame alangtum aphan pini pajir nangji, kanghon pajir nangji. Bang akhei ta kehingno atum ta do tahai, sitame bang ta lason mesen alam nangpudunlo pulote ilitum sitame latum aphan pini pajir pon nangji, kachoro pajir pon nangji, lalo. Lahai lun ke lun barim saidelo. Lake majok ta lun huro. Saivekji inghun ke-i la ne payadang. Vanvekji Hemprek kangthim la ne pei aphan. Nang barnon jirja rajakong, nang barnon sarla rajakong, humri nang-elo ti ekrong, chesong nangji voleng aporom, kangthur nangji nanglitanglo non. Nang barnon jirja rajakong. Jumepikpik jo lahai lun jo. Mandet tahai aphrang kangting siring, mandet tahai aphrang kangting siring. Kemang kali netum loti kangting, kemang kali netum loti kangting. Vanji arnisi atur kangthim, vanji arnisi atur kangthim. Nang barnon jirja rajakong, nang barnon sarla rajakong, humri nang-elo ti ekrong, chesong nangji voleng aporom, kangthur nangji nanglitanglo non, kangthur nangji nanglitanglo non. Itum alun jongsi nangpalun longle te, itum alun jongsi nangpalun longle te, nang sini si angtong